6 mwa apre sa prezantasion a lapres, le Bizpack a ete ofisielman lanse pandan lamatine di 7 out 2017 o NSI Park Hotel. Se devan le reprezantan di mond dez antreprener ke Bernard Casteres, CEO de la Mauritius Union, s'est réjoui de cet outil qui vient combler un vide dans le monde des assurances. Je voudrais vous rappeler que nous entamons la dernière année de notre stratégie MUA Ambition 2017, qui est en quelque sorte le point culminant de notre engagement depuis 2015, à savoir placer nos clients au cœur de nos actions et de nos initiatives de croissance. 2017 verra donc la concrétisation et la consolidation de nombreuses initiatives prises depuis déjà 2 ans, ainsi que certaines nouvelles, dont le Bizpack, que nous aurons le plaisir de vous décliner dans quelques instants. Depuis 2015, nous avons fait le pari qu'en nous rapprochant de nos clients, nous pourrons mieux cerner leurs besoins de sécurité, de protection et d'investissement. Chacun de nos outils a été soigneusement revu pour offrir un confort et une facilité d'utilisation, de dialogue et de contact entre nos clients et nos équipes. Les meilleures sociétés d'assurance se doivent de réévaluer leurs nouveaux risques qui surgissent avec le développement économique et la modernisation des outils de production d'un pays. S'exprimant en créole, Raju Jadoo a indiqué que la MCCI est heureux de ces services qui viennent s'ajouter au SME Hub de son organisation. 60 % nou bann manm de la Chambre de Commerce, se bann PME. Donk, nou ena enn latansion partikilier pou zot bann demann, pou zot bann atant. E se pou sela ke, ena 2, 3 an de sela, nou vinn avek enn lide de enn SME Marketplace. Sa ve dir sinpleman ke bann servis ki bann PME bizin, si nou kapav regroup li kelkepar, a enn pri enn pe pli interesan, enn special offer, se enn pa dan labonn direksion pou nou kapav efektivman ed zot dan zot bann demars, dan laprofitabilite de zot antrepriz, pou ed zot bann kou e osi pou fasilit lamanier ki zot fer biznes. Exanp konkre, nou vinn avek bann solision o nivo finans, an term de bann loan, an term de kouma, ki bann labank, ki pe ofer, e nou ti deza gagn enn seminer isi mem ki organize par le minister pou kapav get tou bann skim finansie ki ena pou bann PME. Parski parfwa li bien difisil pou konpran ki labank pe ofer kwa, pou kapav fer enn konparezon, enn benchmarking, kouma nou dir. Pour le ministre des PME, cette initiative vient à point nommé quand le gouvernement commence à récolter les fruits de son action. Au niveau du gouvernement, l'entrepreneuriat a été identifié, et comme vous le savez, comme un facteur clé du développement économique du pays. Et pour y parvenir, il est primordial qu'il y ait une ou des structures solides, avec des paramètres bien précis, des connaissances organisées et des actions fortes. Le gouvernement est venu de l'avant jusqu'à présent avec des mesures significatives dans ce sens, particulièrement pour aider les petites et moyennes entreprises. Par exemple, il y a le congé fiscal, il y a la création de MyBiz, qui est le one-stop shop. Il y a eu évidemment le SME Development Certificate Schemes. Il y a le scheme qu'on appelle le LEMS, le Lease Equipment Modernization Scheme. Il y a le factoring qui soulage dans une grande mesure les entrepreneurs qui font face aux problèmes de liquidité. Il y a le pre-market test certificate qui coûte cher quand même à tous ces entrepreneurs qui sont engagés dans la production de foodstuff. Et aussi, il y a le Business Diagnostic Services, c'est-à-dire un service que la SMEDA offre à ces entrepreneurs qui font face à des difficultés. Pour Monsieur Cluzeau, le Bizpack s'adresse à tout le monde, des PME aux one-man business ou les grandes entreprises. Le Bizpack, c'est un produit qui a été conçu pour les petites et moyennes entreprises par la Mauritius Union, parce qu'il est important que les petites et moyennes entreprises soient viables et aient une pérennité. Le risque d'incendie notamment ou de dégâts des eaux n'arrive pas qu'aux autres, ça peut arriver à n'importe quel moment et un entrepreneur qui a mis tout son cœur dans son entreprise peut perdre très rapidement tout son outil de travail. Donc il était important de donner une garanties et des garanties sur la pérennité de l'entreprise. Le BizPact, en fait, c'est quoi ? C'est une étude gratuite d'abord, tout d'abord pour les petites et moyennes entreprises. Nous sommes des professionnels du risque, donc on vient leur donner les clés pour éviter le sinistre. Et puis ensuite, c'est un package de garanties dans lequel on va trouver du fire and perils, de la responsabilité civile, on va assurer les véhicules, on va assurer les bâtiments, on va assurer les personnes au travers du contrat health. Et puis, voilà, c'est ça. Et alors, à des conditions préférentielles, donc on a étudié une tarification qui est adaptée aux petites et moyennes entreprises, avec une tarification dégressive en fonction des garanties qu'ils vont prendre. Vous parlez des PME, mais il y a beaucoup de personnes, ils ont une voiture, moi j'ai une motocyclette, je veux ouvrir mon entreprise, je suis assuré chez la Mauritius Union. Oui. Est-ce que je peux rentrer dans votre BizPact ? Bien sûr, vous rentrez dans le BizPact, même si vous êtes déjà assuré, au contraire, venez prendre des garanties supplémentaires. Il est important que tous nos assurés, qu'ils soient chez nous déjà ou pas, s'ils sont chez nous, ils bénéficieront, pardon, des mêmes conditions que les gens qui ne sont pas aujourd'hui assurés. Donc effectivement, ils auront la même dégressivité dans les tarifs. Marie-Noëlle Elissac-Foy voit en cet outil une avancée pour les entrepreneurs mauriciens. Nou, a Smart Moves pou antreprener, nou trouv sa enn excelant inisiativ ki priz par enn gran group. Donk, nou, antreprener, nou kone ki nou ena boukou risk, nou ena boukou stres, nou ena boukou responsabilite. E li inportan ki enn gran group kouma Mauritius Union, ki ena sa lexpertiz dan enn gran group, zisteman, li adapte so bann prodwi a bann peti e ki li, dapre seki mo pe trouve, bann risk ki li pe kouver paret bien interesan e bien adapte a la realite des entrepreneurs. Par exanp, pou momem, nou pe pans pou anplway enn dimoun, nou kone nou bizin pran lasirans, e se vre ke la, zordi, mo kone mo kapav poz mo bann kestion, mo kone mo pou ena enn prodwi ki pou adapte a mo realite. Pour le responsable de la Veneziana à Vacoas, le produit assurance de la Mauritian Union va grandement l'aider. Pou nou bann lekipman indistriel, pou nou, li bon, ki demin ou pa kone ki kapav arive pou bann lekipman, ou aste lekipman par gro kas, milion, e enn kour-sirkwi, li eklat partou, nou perdi tou. E mo trouv sa enn bon zafer. Scents are proven to evoke powerful memories and sell products. Hotels, theme parks, and retailers, including Disney, Weston, and Abercrombie, have been successfully scenting for years. Our clients are enhancing customer satisfaction and sales with the incorporation of scent. We offer scent diffusion systems for any budget, large or small. Our systems are environmentally friendly and easy to use. Inclusion of scent is perfect for corporate and private events, retail and marketing promotions, and authentic special effects. Hotels, clinics, and malls are beginning to realize the value. Sales increases of 35% and more are being experienced when branding are integrated with multi-sensory effects, including music, video, lighting, and scents. And it's possible to scent spaces of all types and sizes. From point of purchase displays to parties to clubs, hotel lobbies and ballrooms, even theaters, arenas, and outdoor stadiums. Our sentimatography team includes a team of master perfumers, creative scent marketers, and expert technicians with years of experience in the industry. Our variety of scents is limited only by your imagination.